Hola amigos de toda la Argentina, bienvenidos al programa que desde hace más de 20 años recorre todas las fiestas y festivales del país. Estamos en la provincia de Buenos Aires, llegamos a Cardales, a tan solo 70 kilómetros partiendo desde Capital Federal. Tomamos la ruta 8, luego la 6 para llegar aquí. ¿Por qué? Porque hace 24 años, justamente este año se celebra, que la Fogata de Cardales se lleva a cabo. Una fiesta muy singular que convoca a multitudes de familias que vienen a renovar su energía y ya te vas a enterar por qué. Además, te vamos a llevar a recorrer esas pastillitas propias de cada lugar que nos recibe. Quédate con nosotros que comenzamos un nuevo recorrido, otra nueva historia, así, dale. Bueno, doctor, aquí estamos un año más, que me imagino que la organización de año tras año va requiriendo de parte de ustedes mayor iniciativa, mayor, no sé, esfuerzo. ¿Cómo ha sido el trabajo de este año de la Fogata? Como todos los años es arduo, ¿no es cierto? O sea, porque nosotros ya no termina creo que con la última chispita de la fogata se está pensando en la próxima. Así que bueno, esto ya lo teníamos en mente, lo laburamos mucho. Tiene mucho de nuestro escenógrafo, artista que es Alejandro, tiene mucho porque este año cambiamos el hecho en sí, ¿no es cierto? Siempre hacemos una pira gigante y con una teatralización alrededor, y este año se pensó en hacer esto de Troya, y en realidad lo que se va a quemar es la efigie, siguiendo la tradición de Troya, ¿no? Nos vamos 24 años atrás. ¿Cómo era la fogata entonces aquí en Cardales? En un predio que está del otro lado, aquí de la estación de servicio, juntábamos ramas y los muñecos. Esa fue la primera fogata y más o menos juntamos unas 600 personas. O sea que realmente fue algo que para el pueblo resultó lindo, pero estamos hablando de 24 años atrás, 600 personas también era una cosa novedosa y en pleno frío porque era en junio. Claro. Así que, pero bueno, y justo después, para la fecha de San Juan. Exacto, por eso fue la fogata de San Juan. Y después amigos, conocidos se fueron integrando a la comisión y bueno, y se le va dando siempre un matiz distinto porque siempre hay cabezas nuevas que piensan distinto, que quieren crear, y es una de las cosas que hacemos, ¿no? O sea, tratar de dejar que expresen todos los integrantes las voluntades y después por mayoría se eligen. Que se recauda, ¿para qué es? ¿Cuál es el destino? Mira, acá tenemos 3 frentes, diríamos, ¿no? Todo lo que es artesanos, todos los puestos de artesanos que superan los 200, pagan un canon y ese canon va destinado al CAPS, a la sala de primeros auxilios de los Cardales. Todo lo que es estacionamiento se lo ofrecemos y lo suele explotar bomberos, los bomberos voluntarios de aquí. Y todo lo que es el patio de comidas es con lo que nosotros, lo de la comisión, recaudamos y hacemos nuestra ingeniería de la fogata. ¿Y el año próximo ya están pensando qué van a presentar o todavía es muy prematuro? Hay propuestas. Ah. Aunque parezca mentira, hay propuestas. Y sí, va a ser la número 25, por supuesto, bodas de plata de la fogata. Y hay propuestas y también una intención pensamos de dejar algo para el pueblo. Bueno, no quiero adelantarme, pero dejar algo como que no lo puedan mover, que no se va a quemar y va a quedar para siempre, si Dios quiere. Qué lindo eso. Este año, doctor, ¿qué echamos al fuego? Y bueno, este año creo que tenemos que echar al fuego todas las cosas malas que estamos haciendo contra el planeta. Y renovarnos. Gracias, doctor. Doctor Muchas Nanis, gracias.
un hombre necesario para toda esta fiesta que estamos disfrutando aquí en Cardales. Venir a los Cardales es visitar la pequeña Córdoba, porque tiene unos encantos de campos, es como realmente venir a pasar un día de campo en familia, como lo está haciendo toda la gente en el marco de esta fogata de Cardales. Y tiene lugares que son emblemáticos, como lo es este bar fundado en 1925, el popular Bar Di Llorio. Aquí eran habitués Di Stéfano y el amado Turco Cafrune. Vení. Buenas. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo andan ustedes? ¿Todo bien? bien? Alberto, Alfredo, Alberto. Alberto, ¿cómo andan? Bien. ¡Mua! Los populares ¿Cómo estás, hermanos Julián? Di Llorio. ¡Mua! Un gusto verte. ¿Me puedo sentar? Dale. Sí, Acá. ¿qué pasa? Mirá cómo te sirven el cafecito acá. Vení. Es como la parada obligada, ¿ves? Estamos con la temática de la primavera, así que me reciben con un cafecito con una flor divina. Muchísimas gracias. Es obra de Agustín, Agustín. nuestro Trabaja barista, toda la familia. que es también mi hijo. Y bueno, ¿y por qué venía Cafrune acá? Porque Jorge, cuando fue Revelación Cosquín, le compra el campo a Ernesto Cabeza de los Chalchaleros, la primera guitarra, en un lugar muy bonito de los Cardales. Obviamente Ernesto Cabeza, que era ya asiduo concurrente del lugar y amigo, los presentó y forjó una amistad muy grande. Jorge compró el campo y recién casado, así que vino con su esposa recién casado, tuvo 4 hijas acá en los Cardales. Y bueno, venía los días que él quería, obviamente, que tenía tiempo, que tenía descanso, por ahí venía, enfundaba su guitarra, traía en su caballo, con su vestimenta típica salteña y sus guardamontes, y llegaba al pueblo con su guitarra, bueno, y nos deleitaba con sus canciones acá en el bar. Y estaba casi todos los días acá. Sí, venía siempre. Siempre. Siempre, Y sí. siempre tocaba Era la amigo. guitarra. ¿Y alguno de ustedes lo pudo acompañar? ¿Tuvo el privilegio de acompañarlo? El gauchito No sé, colorado, cantando. el guitarrista colorado que le decían, ¿no? Sí. Sí, no, ¿Quién bueno. era? Ah, No, vos. Sí. Sí. Vos sabés que sí, y te juro, era yo de los 8 años que comencé a tocar la guitarra. ¡Qué Y lindo! Jorge, sí, Mirá compartíamos. Y es más, pero imagínate que no vas a comparar, yo tenía una guitarra de aprendizaje, así que cuando tocaba mi guitarra, cuando me decían, che, ¿cómo anda la guitarra? Me decían coloradito, ¿no? Colorado, ¿cómo anda la guitarra? Y bien, era porque, no era porque le interesaba cómo andaba bien, si yo bien o mal, era porque quería realmente él tocar la guitarra, porque no Mira. traía la suya. Entonces traía la guitarra mía y bueno, y él con mi guitarra, que le costaba, porque realmente una guitarra, para él era realmente no, muy Pero muy qué sencilla. hermoso momento, vos eras un nene Sí. y de tener semejante mentor, Sí. semejante maestro, y Sí. ese recuerdo porque es una figura imborrable en el cancionero popular, en el acervo de la gente. Qué lindo saber que este era uno de sus lugares. Y también otro referente absoluto que sigue en el corazón de la gente es Di Stéfano. Era habitué también de acá del lugar. Bueno, Alfredo Di Stéfano, hasta que entró a River, hizo su infancia acá en los Cardales, que en el club de progresista de acá de Cardales, que todavía está vigente, con la muchachada de acá del barrio. Arrancó con el fútbol acá. Y era tan grosso así, porque muchos dicen que era mejor que llegó a ser mejor que Maradona. Sí. No sé si me atrevo a decir que mejor que Messi, pero era tan habilidoso. Era muy habilidoso. Y bueno, en eso te puede también explicar Alberto que él fue el último que tuvo contacto con él. Un Sí. día antes de su fallecimiento, lo saludó para el cumpleaños, pudo hablar con él. ¿Qué pasó? ¿Cómo fue ese momento? Y inclusive lo visitaba en la casa y todo. No, sí, yo lo visité en Madrid, fue muy dulce, fui con mi esposa y con mi hijo y realmente nos atendió excelente. Se acordaba de muchas cosas puntuales de los Cardales y por supuesto en el último libro que editaron y que se llama Di Stéfano, cuenta un periodista británico y el capítulo lo titula Sabor a tierra mojada.
olor a tierra mojada, porque era algo que le quedó a él, que venía de Buenos Aires a Los Cardales, imagínate, de la ciudad al medio del campo, y le quedó ese recuerdo y bueno, y el periodista titula ese capítulo. O sea que el bar y Cardales ha trascendido al mundo por estos personajes que eran habitués, ¿no? Porque hay muchos registros en libros y demás que hablan del Pago Chico de Di Stéfano. Y un poquito es una especie de mojón de pueblo esto, que en el pasar de tantos años, si estas paredes hablaran, contarían muchas historias. Hablan porque tienen todo un Realmente, registro del paso del tiempo, una historia resumida de Cardales, es como que se ven estas paredes también, y esta memoria emotiva que tiene el lugar de ver que conservan este regalo de la mano propia de Cafrune, que les dedicaba discos, y que las cartas y las postales, y lo mismo del popular Di Stéfano. Para ustedes, ¿todo eso qué significa? Mira, nosotros lo vivimos como algo cotidiano en su momento, pero ahora, a medida que pasan los años, uno se va dando cuenta de la importancia de todo lo que ha transcurrido en el transcurso del tiempo en esta casa. En la época de mi abuelo, sin ir más lejos, el cliente principal que tenía acá, hablando de política, era el doctor Juan B. Justo, también, creador del Partido Socialista. Exacto. Tenía su casa acá en Los Cardales y falleció acá en Los Cardales también. Ha sido también concurrente al bar. Y como así, Cafrune, como todos, ¿viste? Fueron gente del pueblo, gente que uno los tomaba como algo cotidiano, y después pasaron a ser ídolos. O por ahí eran ídolos en ese momento, que eran tan asiduos a la comunicación. Pero, que claro, para ustedes era eran habitual, amigos. era habitual, eran amigos. ¿Vos querés venir acá? Porque es la parada obligada, el bar Di Llorio, frente a la estación del tren. ¿Están abiertos todos los días? ¿Qué horarios tienen para decirle a la gente? Mira, de lunes a viernes, desde las 11 de la mañana, sin horario de cierre. Sábados, domingos y feriados, de 10 de la mañana, sin horario de cierre. O sea, te vas a enterar de estas historias y muchas más, porque te reciben Alfredo y Alberto, así como nos están recibiendo con este café tan rico. Nosotros seguimos disfrutando de esta fogata de Cardales en su edición 2017. Dale. Y acá en el marco de la fiesta de la fogata de Cardales, tenés una feria gastronómica, pero espectacular. Comentame un poquito acerca de cómo se preparan los waffles y los crepes acá en Francia. Los panqueques somos pioneros en esto de hacerlo así, porque las máquinas están inventadas por nosotros. Están hechas con estas manos y todo es a pulmón. Entonces es todo con medidas y todo bien calculado. Probamos muchas veces, nos salió mal, se nos rompían, hasta que le dimos con la receta y con la temperatura y con la placa justa que tiene. Sé bueno, porque... O sea, la gente que nos está mirando es como que está tratando de tomar nota para la verdadera receta o para la receta del panqueque para que nunca se te rompa. ¿Cuáles son las proporciones? No, esto es, no sé, la gente como lo hace, seguramente le ponen mucha leche. Esto lleva un poquitito de agua, mineral, si es posible. Porque para que sea se estire un poquito más y no se haga aireado adentro, que es como el panqueque que hacemos en nuestras casas, que lo comemos con dulce de leche. ¿El disco se pinta o se arroja y se va haciendo circulitos? ¿Cómo lo hacen? Lo hacemos, le ponemos un poquito de manteca y después se pone el eje acá y se gira solamente. Como que te da la proporción justa. Entonces no te queda ni ancho por parte ni más fino por parte. ¿Se rellena de lo que te pidan? ¿Cuánto se banca un panqueque de esos? Y esto se banca mucho. Depende salado, depende dulce. Hay gente que le pone panceta, jamón, tomate, queso, que es la base, y lo come hirviendo, el queso que está hirviendo. Dime la verdad, cuando lo estás preparando estás diciendo, se está llevando una bomba, pero bueno, es como que ya corre la conciencia de cada uno, ¿no? Lo que pasa es lo que quiere el cliente. Acá tratamos de que le guste. Atención a esto, no cabe la menor duda de que son padre e hijo. Sí. Yo creo que la melena los delata. Nos delata, ¿no? Ay, no
te lo puedo creer. Mirá lo que es esta cara, por favor. Qué hermoso que es tu nene. Muchas gracias. ¿De dónde vienen? De Buenos Aires, capital. Vinimos a visitar a mi hermana que vive acá en Cardales y vinimos a ver la fogata. No, porque ya te contaba del clásico que es la fogata y Sí, te dieron tal ganas. cual, sí, sí, totalmente. Hermoso. Aparte está hermoso el día, todo precioso. ¿Qué te gusta de Cardales? Vos que venís de capital y La qué sé yo. tranquilidad, la paz, la tranquilidad que hay, la onda de la gente. La verdad está hermoso, hermoso. Hay uno que ya no puede hablar porque tiene el bocado acá y sin embargo llegó a Rusia para comprarse Un sanguchito de lomo. como para que no te quedes corto con esto, ¿no? Ya. Ah, bien. ¿De dónde son, chicos? De Campana. De Campana. Y es como que ya habían fijado venir a la fogata. Sí, sí. ¿Cómo sigue la dieta después de acá de este sándwich? ¿Con qué más completamos el día? No tengo idea, con lo que vea. De Brasil, ¿qué estamos ofreciendo para la gente? Estamos en Río de Janeiro ofreciendo comida. Tenemos pastel con diferentes rellenos, tenemos el queijo coalo, tenemos boliñas de queijo y coillinhas de frango. Yo tengo ganas de probar una boliña de queijo. ¿Viste cuando estás en la playa, viste, y te vienen con el queijo quenchi, cachorro quenchi y todo eso? ¡Qué rico! A ver, vamos a probar las boliñas de queijo. A ver, ahí está. Teneme. Y de Brasil saltamos al barrio chino sin transición, con las famosas galletas de la fortuna, que esto es como que todo el mundo se lleva, es tipo un souvenir por la fortuna que te toca. Sí, todos quieren saber su fortuna. A ver, y por ejemplo, yo te pido que me abras una para conocer mi fortuna, ¿puede ser? Sí, pero la tienes que elegir vos. Bueno, yo la elijo. ¡Mua! Por las dudas. A ver, ¿la abrís vos? A ver, ¿cuál es la fortuna que me toca hoy? Ta tan ta tan. Y dice, suerte en los estudios. Bueno, está bien. Buenísimo. Me llevo la fortuna a casa mientras espero que empiece el Festival del Fuego acá en el marco de la fogata de Cardales. Como destino turístico, el Partido de Exaltación de la Cruz, ¿qué le ofrece a la gente? Bueno, Exaltación de la Cruz, como es un partido muy antiguo, hace muy pocos días celebramos nuestra fiesta patronal y 282 aniversario, que seguramente en el programa va a haber imágenes. Sí. Es un partido que tuvo 2 siglos y medio siendo rural, después se transformó hace casi 4 décadas, 5, en residencial, y hoy es turístico e industrial. Y bueno, somos un pueblo que geográficamente está dividido en varios pueblitos. La cabecera es Capilla del Señor, donde usted ha mostrado la... Que es precioso Es también, divino, es un hermoso. pueblo que desde 1994 somos bien de interés histórico nacional y tenemos que cuidar la fachada, como esos pueblos en Italia o en Europa, que es crear nuestro patrimonio, ¿no? Nuestra memoria. Bueno, y obviamente que nosotros tenemos varios museos, el periodismo, tenemos un museo de arte sacro, un museo de muñecas. Eso en la cabecera, En la cabecera, en Capilla del Señor. en Capilla del Señor. Bien. Y aquí en Está el Cardales... turismo aquí- rural. Eso. Y Cardales tiene una onda de fin de semana y de descanso y de casas quinta. La gastronomía, que es un potencial importante en los fines de semana, y la cercanía. Y bueno, Seguro. hemos visto la semana pasada, que seguramente también vamos a ver imágenes, que la semana pasada se hizo la 5ª jornada de autos clásicos. Son re fierreros por acá también. Sí, no, ¿Por no. qué se da esa cosa? Porque Y bueno, tienen el surgió como una lugar idea. para- Vos sabés que en el interior se da eso, ¿no? Ujú. Del automovilismo y de los fierros. Pero acá hubo un grupo, fierrero también, que quiso organizar esta jornada todo de autos clásicos y bueno, fue creciendo año a año. Y bueno, la semana pasada, que fue postergada por la lluvia de unos fines de semana atrás, Sí. bueno, albergamos más de 500 autos. ¡Qué bárbaro! No, y han visto y bueno,
hemos visto glorias de otras décadas que realmente muy bien cuidadas. Porque, ¿Cuánta gente hubo más o menos? Se calcula 3.500 a 4.000 Qué personas. bárbaro. Acá en este mismo predio. En donde este es mismo la predio, fogata. porque nosotros tenemos como una bendición, acá esta tierra, este pulmón, dentro de todo el pulmón que es Los Cardales, tenemos casi 6 manzanas en el medio del pueblo. Yo me acuerdo que yo soy bisnieto de fundadores acá de este pueblo, ¿no? Mis bisabuelos llegaron en 1880 y yo me acuerdo que yo me crié a una cuadra acá de donde estoy y siempre se decía que Cardales no tenía plaza, porque donde estaba la iglesia, que se tendría que haber hecho la plaza principal, como en todos los pueblos, pero bueno, tenemos este pulmón que es la gran plaza y vos viste... Que es divino. Que es divino, que Te tiene venís los con el juegos... equipo de mate, la pasás bárbaro, porque hoy es como que se despersonaliza de alguna manera el pueblo porque recibe infinidad de personas. Pero si uno viene habitualmente de lunes a viernes o un sábado o un domingo, ¿qué encuentra en Cardales acá? No, bueno, encuentra, como vos decís, espacios abiertos, espacios verdes, la gastronomía y bueno, un lugar tranquilo. Se vive otro ritmo, otra temperatura. Y eso conlleva la calidad de vida. Hay mayor calidad de vida. Totalmente, porque vos bien sabés que uno de los enemigos hoy de la vida es el estrés, que uno anda muy rápido en las ciudades y acá, bueno, me parece que hay una buena calidad y siempre hablo de la calidad institucional que tenemos en nuestro pueblo. El vecino puede estar al lado, está muy cerca de la autoridad para comentarle cuál es su problema, su proyecto y bueno, y a veces poder llevar parcial o totalmente la solución. Chau. Este es el corazón de la fiesta que vinimos a visitar a Cardales. Esto, los muñecos que ves aquí ubicados, ahí el nombre y este enorme caballo de Troya, cuando caiga la tarde va a arder y va a ser el centro, la fiesta de fuego. Por eso de ahí el nombre. Vení, vení, vení. Porque cada uno de esos muñecos que vos ves ahí ubicados, los hacen las familias en sus casas. Cada uno fabrica su propio muñeco que luego forma parte de esta tradicional fogata de Cardales. Y el tema de este año, el caballo de Troya, que aquí está el autor. Hola. Un año más, Alejandro, Hola. aquí con la señora. ¿Cómo te va? ¿Todo bien? Bien, muy bien. ¿Por qué el caballo de Troya para este año? ¿Por qué la temática? Bueno, en realidad, más que la temática en sí del caballo, lo que hicimos fue un cambio con respecto a la fogata. Tiene 24 años Sí. y ha venido mutando a lo largo de estos 24 años. Antes hacíamos más hincapié en la puesta en escena previa que en el objeto que quemábamos. O sea, solamente hacíamos una pila de pallets y eso era lo que quemábamos. Claro. En este punto lo que hemos visto que está bueno es que de ahora en adelante sea una escultura la que se queme. Además, en el hecho del caballo de Troya es porque el caballo de Troya trae una historia de un engaño. Entonces este engaño es, a ver, te cuento un poquito qué es lo que después seguramente van a ustedes pasar. Esto teóricamente está puesto acá para poder evitar que hagamos el evento. Ah, O sea, es lo que van a contar. hacemos Estamos con- teniendo la Claro, exclusividad. teóricamente hay como una especie de comisión que quiere que el invierno No sea sea. permanente, entonces dejan esto en el medio del predio para que no podamos hacer nuestro evento. Y festeja, esto va a estar todo iluminado de azul y va a haber unas bailarinas que van arriba de estos autitos, que están todas vestidas de blanco y está todo iluminado de azul representando el frío. Están festejando porque no vamos a poder hacer el evento, pero en un momento cambia la música, cambia la luz, Y se pone algo todo pasa. rojo. Exactamente, y bajan, como en el caballo de Troya, como en la historia de Homero, bajan del caballo Unos guerreros que son los que van a del prender fuego. fuego la fogata. Qué lindo esto. Sí. ¿Qué dejamos hoy que se queme en la hoguera? A ver, ¿qué es lo que no queremos tener más de lo que nos haya pasado este año? ¿Qué vamos a depositar hoy en la fogata para que se vaya junto al fuego? Mira, más que cosas que malas que tengamos para quemar, a mí me parece que está bueno Pedir. el desear algo mejor. O sea, Claro. el desear algo mejor va a ser buenísimo. O sea, que con el fuego obtengamos mejores cosas en cuanto a todo, ¿no? No solamente No cosas no, por materiales. supuesto. Seguro. No. Sino que obtengamos mejores Más cosas, que nuestra vida paz. sea mejor.
Me parece que eso es mejor que más que quemar, porque a lo mejor no hace falta quemar cosas de mala onda, sino que sí, una que digamos cosas mejor. Claro, que pase algo bueno. Renovarse. Sí. Por algo el fogón también nos une. Nosotros vamos camino a la fiesta del fuego de la mano de estos señores, junto a toda la comisión que desde el corazón trabajan por esta fiesta grande. Seguimos con más. Emprendedores y los artesanos aquí en Cardales siempre está presente en el marco de la fogata. Estamos recorriendo la feria que hay para todos los gustos y hay absolutamente de todo. Esto es algo más que ofrece esta popular fiesta en donde vienen miles, porque ya es un clásico para todas las familias. Y en todo este recorrido de Cardales encontramos a un grosso total, a un talentoso que con tan solo 23 años, mirá lo que hace. Agustín. Contale a la gente, ¿qué es esto? Esto es una pianola, que vendría a ser un piano automático, que se usaba mucho en la década de los 20. ¿Y vos lo restauraste todo? Claro, esto es una restauración completa que le estoy haciendo. ¿Y es solamente esto o el equipo de qué se conforma? ¿Cuántos cuerpos tiene? Claro, esto venía a ser un piano adaptado con la caja más grande, una resonancia mejor, y le meten adentro un mecanismo automático, ¿no? Que funciona al vacío. Claro, me imagino que, o sea, vos tuviste que investigar bastante para poder restaurarlo tal cual. Sí, mucho desarmar y fijarse, investigar cómo es. A ver, ¿y cómo funciona? Y componer las piezas originales, ¿no? ¿Cómo funciona? Porque yo te veía ahí pedaleando. A ver, contame. Claro, yo lo que hago es pedaleo unos fuelles. O sea, se abren unos fuelles grandes y generan vacío en un pulmón grande. Y ese pulmón va por caños, hago una caja de válvulas que está acá. Cada caja de válvulas está comandada con estas valvulitas chiquitas, que lo comanda el rollo perforado. Y cada uno de estos es una nota que toca. Claro. Y esa valvulita va a unos fuelles, que ese fuelle se pega por el vacío y levanta la tecla, ¿no? Levanta lo que es el mecanismo. Y después por contrapeso de la tecla hace el efecto de que alguien toca, ¿no? ¿Y cuánto tiempo te llevó restaurarlo? Y estoy hace 2 años restaurando. ¡Qué y todavía me genio! faltan detalles, ¿no? Mira, esto era la perlita que no podía faltar en este viaje por Cardales, que de la mano de Agustín te queríamos mostrar, ¿eh? Para que la juventud sepa que también hay gente que fuera del celular, las redes, hace este tipo de trabajos. Muchas gracias por eso. ¡Bravísimo! Acá todo el mundo da una mano. Acá el amigo está coordinando cómo ubicar cada uno de los muñecos. A ver, ¿cómo le dicen a usted? Y yo soy el delegado municipal de Cardales. ¡Ah! Mirá con quién me encontré. Una responsabilidad grande para acompañar a la gente de la fogata de San Juan. Pero no te la espalda, así toda la gente lo ve. Bueno. No, porque la responsabilidad del delegado en este momento es ubicar los muñecos que tan laboriosamente la familia... Sí, acompañar a los chicos, que están trabajando y ver que todo salga bien, que termine bien el día, disfrutar de esta fogata. Pensar que dentro de esos muñecos están los deseos de las familias, las cosas malas o por ahí
el deseo de esperanza, ¿no? Una vez que el fuego consuma cada uno de ellos. No, desde ya cada uno tiene, en ese muñeco siempre deposita algo de esperanza, de quemar por ahí las malas ondas. Y bueno, nosotros ya estamos acostumbrados a esto. Delegado, hoy, cuando se encienda la fogata, ¿qué va a pedir o qué va a arrojar al fuego para renovar su energía? Y que todo esté en paz, que todo salga lindo, que la gente haya disfrutado de esto y que tengamos un mejor bienestar. Imagínate que la fogata se hacía inicialmente en el mes de junio por la fecha del santoral de la festividad de San Juan. Se cambió en el calendario y estamos en plena primavera, pero uno de los momentos típicos y tradicionales de la fogata de Cardales es el chocolate que se reparte a todos los chicos, a todas las familias que vienen a participar. Hace calorcito hoy, pero igual se reparte el chocolate. Por supuesto, se reparte. ¿Cuántos litros prepararon? 100 litros. 100 litros, toda la comisión. Toda la comisión y bueno, hay gente que no es de la comisión que también colaboró y estamos colaborando todos para servir el chocolate a todos los niños que están acá. ¿Cuál es tu deseo a título personal para que esta fogata siga creciendo y la gente siga adhiriendo? Que haya mucha paz. Eso es lo que deseo, que haya mucha paz. Tomamos el chocolatito con los mejores deseos para esta fogata, para que nunca se pierda este fuego vivo que tiene Cardales. Ahí va. Siempre hay una New Beach llamándote. Contiene cero azúcares, muy refrescante New Beach. Toma todo lo que quieras con New Beach. New Beach, New Beach. Soy Lucía Gutiérrez, trabajo en comunicación, hago el noticiero todos los días de Exaltación de la Cruz y Campana. Estamos en la Plaza Mitre, el predio que se elige para hacer esta celebración, es la fogata de los Cardales. Nosotros compartimos con nuestra comunidad una tradición, son los muñecos que arman en sus casas los chicos, las familias, las instituciones, los comercios. En estos muñecos se corporaliza todo aquello que uno quiere desechar, deshacer, todo lo que no queremos más en nuestra vida, en nuestra cotidianeidad. Invocamos al fuego que es purificador y de esa manera nos liberamos. Como les contaba, los chicos, en este caso acá justamente vemos a un grupo familiar que traen su muñeco, luego se colocan en una grilla estos muñecos y son después quemados previo al encendido de la gran fogata. Los chicos también, como vemos, hacen arte en estos muñecos y se les da una mención a través de un diploma donde se coloca el nombre del creador y el nombre del muñeco. Esto nos une y hace que la comunidad toda participe también de este festejo.
mejor motivo, ¿no?, que esta fiesta del fuego para crear conciencia también en los chicos, ¿no? No, obviamente. La verdad que tenemos una juventud maravillosa, yo siempre lo digo, tenemos un grupo de cadetes bárbaros, no están todos ahora, pero tenemos una juventud, la parte linda de la juventud que hoy por ahí está muy desmadrada. Estos chicos saben que vienen de una forma totalmente voluntaria, no van a cobrar nada y van a tener un montón de responsabilidades. Y creo que los bomberos también hacen un poquito de contención, porque hacemos de padres, de psicólogos, nos ayudamos entre todos y es muy lindo. Y uno ya peina canas hace muchos años, que está 40 años, que yo entré a la edad de ellos, los bomberos, es la vida de uno y uno lo llega a amar. Y esta apertura que hay también para mujeres. Permítame, director. A ver, vamos a hablar con los chicos por este lado. Venga, porque, a ver, yo me pregunto, ¿por qué querés ser bombero? Porque me gusta ayudar a los demás y me gusta hacerlo de esta manera. ¿Te da miedo? ¿A vos personalmente qué te provoca? Y no sé, me provoca como mucha satisfacción estar acá y a veces me provoca un poco de miedo la idea de después, al ser bombero, salir a apagarlos y todo eso, pero... Ponerte en una situación extrema. Una situación difícil que no pueda controlar, pero con mucha preparación y estudio creo que voy a lograrlo. Yo creo que hoy en día hay muy pocas personas que se dedican a hacer lo que realmente les gusta. Y bueno, nosotros estamos acá por ese mismo objetivo, porque realmente no tenemos nada a cambio, pero yo creo que lo más importante en la vida es el gesto de un gracias o sea, eso es lo único que nos da el valor y la fuerza para seguir haciendo lo que hacemos. Es buenísimo. Vengan, chicos, no se vayan. Así a modo de selfie, me gusta cerrar esta fotografía cuando empieza a caer la tarde y sigue llegando una multitud aquí en la Fogata de Cardales, estos jóvenes con vocación de servicio. Amigos de todo el país, los esperamos el 11 de noviembre de 2017 al 5º Congreso Nacional de los Alemanes del Volga en Pueblo San José Coronel Suárez. Y el domingo 12 de noviembre a la segunda edición de la Filzenfest en Pueblo San José Coronel Suárez. Filzenfest, comida tradicional de los alemanes del Volga, hoy en todos los platos de nuestro país. Se viene recargada la segunda Filzenfest 2017. Domingo 12 de noviembre en Pueblo San José Coronel Suárez conmemoramos los 130 años de la llegada de los alemanes del Volga y una fiesta sin precedentes. Shows, danzas, desfile, comidas típicas, encuentros y espectáculos para toda la familia. El domingo 12 de noviembre comenzamos a las 11:30 de la mañana y tendremos una fiesta durante todo el día. Suárez y la zona conmemoran la segunda Filzenfest, una cita impostergable. Chicos, ¿cómo andan? ¿De dónde son? De Munro. De Munro. ¿Y cómo se enteraron de la fogata? ¿Cómo se les ocurrió venirse hasta Cardales? Por Facebook. Y hasta ahora, todo el día aquí en Cardales, ¿cómo ha sido? Llegamos a las 5, 5:30 y está buenísima, la verdad está muy buena. Bueno, ya se empiezan a convocar las familias con los nenes que van a ser los que van a trasladar, van a formar este caminito de los faroles. Y aquí les pido a las chicas que por favor me ayuden para mostrarles los farolitos que tienen que trasladar cada uno de los chicos. Mira cómo son los farolitos. A ver. Los tienen que llevar con la manito. Y adentro hay una vela que va encendida y cada uno va con el farolito encendido. ¿Esto los han hecho ustedes? Los hicimos nosotros, sí. Hicimos 100 farolitos.
farolito tuyo? Sí, muchas ganas. ¿Vos, muñeca, también estás esperando que te den el farolito? Sí. ¿Cuántos años tenés? 8. ¿Y te pone contenta todo esto que estás viviendo en la fiesta? Sí. ¿Por qué te gusta tanto? Porque es algo nuevo, porque yo nunca vine. Es hermoso, nosotros venimos siempre, a ellos dos vienen es la primera vez y es lindo que vivan eso, que sepan de las costumbres, ¿no? El mensaje maravilloso que tiene todo esto es como esperanzador, ¿no? En este mundo alocado y cada vez más convulsionado en el que vivimos. Y es que ellos son la llamita de esperanza nuestra, ellos, el futuro nuestro son ellos, es nuestra esperanza. Así que, ¿todos ustedes van a trasladar los farolitos? A ver, pulgar para arriba, todos, así. Emoción, con mucha alegría. No, es la primera vez que vengo y la verdad que es hermoso y me gusta porque hay muchas familias. Muy emocionada, es la primera vez que vengo y para mí es una paz y tranquilidad. La verdad que estoy muy contenta. Señoras y señores, bienvenidos a Los Cardales. Bienvenidos a la Fogata de los Cardales, edición 2017. Yo creo que todas las cosas malas que estamos pasando en este país, que hay gente que no tiene trabajo, eso es lo malo que tiramos todo al fuego. Dejar cosas atrás, quemar cosas que nos hacen mal. La mala onda. Desprendernos de eso, que ya no queremos más. Ese es el símbolo de estos muñecos que arden. Y este es el aplauso de todos ustedes que están situados, que están viviendo, que están sintiendo esta fogata. Y chicos, ¿qué les parece todo lo que están viendo? Ya se quemaron los muñecos. Genial. ¿Te gusta todo esto? ¿Con quién viniste a la fiesta? Con mis papás, y mi amigo. Ahí está. Venga el papá. Papá emocionado. ¿Qué le provoca todo esto? La quema de los muñecos y la fiesta del fuego. La verdad, no somos de acá del lugar y nos habían hablado de esto, que la verdad que es muy bonito, muy hermoso para los chicos que lo puedan vivir. La verdad es algo único, la verdad recomendable. Tener su pulsera ¿Qué cosas malas arroja el fuego para renovarse? Todo, la mala onda, te da energía para poder seguir, que es lo más importante.
se fue con ese globo? No, todos los deseos de tener un buen día, que se pase una buena noche, o sea, que marche todo bien, que no haya ningún tipo de problema. Y es una cosa muy linda a la vista, porque vos fijate, por ejemplo, en el cielo, cómo se ven los globos, o sea que es una cosa muy hermosa. Esperanzadora. Siempre, siempre, siempre. Y gracias a Dios tuvimos un día hermoso hoy, muchísima gente hay, así que una barbaridad. La verdad, fue realmente un éxito. Acaba de llegar a nuestras manos un comunicado de la Comisión Reguladora del Invierno Permanente. Hemos colocado en medio del predio un caballo de 9 metros de altura, de color azul, símbolo del invierno eterno. Ante esto que acabo de ver, y viendo que las bailarinas del frío están comenzando los festejos por la no realización de la fogata, solo nos resta esperar que ocurra algo imprevisto. Creo que algo va a ocurrir. Ya lo siento. Ya lo veo. Y fíjate que ese caballo no es el caballo azul, símbolo del invierno. Ese caballo de 9 metros de altura es el caballo de Troya. Estos son nuestros caballeros del fuego. A toda la comisión de fogata presidida por el doctor Héctor Nani y a vos que fuiste nuestro compañero inseparable de viaje. Muchísimas gracias también a Alberto y a Alfredo Di Llorio por todo lo que nos ofrecieron durante todo el día. Deja la valija medio armar porque en 7 días volvemos a viajar. Chau, chau.